Ketua Parisada Hindu Dharma Indonesia, PHDI, Kabupaten Badung, Gede Rudi Adiputra maosang, pakibeh umat Hindu sane mangkin wantah nincapang pangweruhan krama indik Sanatana Dharma. Parindikan puniki dahat mabuat mawinan prasida nganutin panglimbak jaman. Manut Ketua PHDI Kabupaten Badung, Gede Rudi Adiputra, daging sastra agama Hindu wantah Sanatana Dharma, sane patut kauningin becik olih krama Hindu. Yening nenten uning ring semertinipun, majanten umat Hindu jagi nenten prasida nganutin panglimbak jaman, santukan daging sastra agama Hindu kawiaktianipun setata nganutin panglimbak jaman sane wenten. Pamikayun krama Hindu mangda kapidabdabin malih, mawinan nenten taris sangkaning agama, ngawinang abot kauripan krama Hindu. Parindikan puniki patut kapikayunin becik, bilih-bilih PHDI pinaka panyayub krama Hindu. Benahi, kita sesuaikan, ya, dengan kemampuan kita untuk menerjemahkan ajaran agama. Jangan sampai nanti akhirnya umat Hindu merasa berat beragama. Saya punya keyakinan semakin utuh, semakin dalam, semakin seimbang umat Hindu memahami ajaran agama, dia akan mampu beragama semakin efektif. Ya, sesuai dengan kemajuan zaman. Pasti. Ngarepin pikobet puniki kabuatang prakanti sane becik pantaraning adat, budaya wiadin agama. Tanpa parindikan punika majanten agama due katilarin saha nenten anut sareng jaman sane wenten. Darmawan, Bali TV.